Былыр тураах маҥан өҥнөөх эбит. Саас эрдэ барар, күһүн хойут барарын билэннэр көтөрдөр биирдэ тутан ыланнар, манньа биэрэннэр доппуруостаахтаабыттар. Ону тураах эппиэттээбэтэх. Арай биирдэ көтөрдөр Турааҕы ыланнар уокка бырахпыттар. Ол уоттан хап-хара өҥнөөх тураах таххан кэлбит. Уоттан тахсан баран көтөрдөрү дьээбэлээбит: «Даах-дара-даах, даах-дара-даах, эһиги иҥсэтийэҥҥит, хойут кэлэҕит, онтон мин быйыл дойдубар эрдэ кэлэммин, дойдум миигин күндүлээтэ». Ол курдук турааҕы билигин даҕаны көтөрдөр тута иликтэр.